Nyob zoo, kuv yuav los tham thiab qhia seb peb yuav pab tau tus poj niam uas nws raug tus txij nkawm uas tus hlub muab nws tsim tsim thiab muab nws ntaus ntaus ua rau ib tug mob rau hauv nws lub cev. Qhia kom pab txhawb tus poj niam ntawd thiab ho pab txhawb nws tus khub los nws tus hlub. Yeej tsis yooj yim tham txog txoj kev txij nkawm uas txoj kev hlub uas sib tsim sib ntaus, tsis paub hais tias vim li cas thiaj mus ntsib qhov teeb meem ntawd tag li tsis txawj poob. Peb ua neej peb yuav tsum nkag siab hais tias peb yog ib tug ntsuj plig los yug ua ib tug me nyuam noob neej. Yam dab tsi peb kawm saum yaj ceeb no uas luag qhia peb, koom haum qhia peb, uas txoj kev peb mus kawm na, yog peb muab siv tag, qhia tag los tus neeg ntawd na, uas peb cawm tsis tau tus neeg ntawd na, ces peb yuav tsum tig rov qab los mus tshawb fawb rau sab ntsuj plig. Tej zaum tus poj niam ntawd na, nws ntsib ntsib cov teeb meem no los, tej zaum nws yeej muaj ib co kev tiam neej puag thaum ub, nws cov past life uas nws yog tus tsim txom tus neeg ntawd los ua nws tus txij tus nkawm, ua nws tus hlub. Tiam no nws tsis paub lawm, tiam no nws tsis nco qab lawm, ces nws thiaj xav hais tias kuv hlub tus neeg ntawd tag npaum li no, nws ntaus kuv los tej zaum yog cov kev hlub, nws tsim txom kuv los yog tej zaum nws hlub hlub kuv. Thaum lawv khiav tsis dim, lawv mus tsis tau, zoo li ib txoj hlua txawm khi lawm nrog tus neeg ntawd. Ho yog cov txiv neej na, lawv ntaus ntaus lawv poj niam na, ntaus tag los lawv hais tias lawv yeej hlub, ntaus tag los lawv thov txim, tiam sis mas lawv tseem ua li qub. Lawv los lawv tsis paub hais tias vim li cas lawv thiaj coj tus cwj pwm ceev ceev ntaus ntaus poj niam thiab. Ces nws yeej rov qab los poob rau sab ntsuj plig. Ob txij nkawm ntawd, uas ob tug neeg ntawd, nkawd muaj keeb kwm ua kev tiam neej thaum ub. Peb yuav pab tus poj niam ntawd los tus txiv neej ntawd, peb yuav tsum muaj resource, peb yuav tsum paub lwm leej lwm tus, paub sab ntsuj plig, es yuav mus tshawb fawb nkawd kev noj ua txij ua nkawm, uas nkawd daim ntaub daim ntawv los ua neej, seb puas yog nkawd yeej muaj kev hlub rau nkawd lub neej los tsuas yog ua neej ib nrab xwb. Es kom tus neeg muaj peev xwm ntawd nws txawj mus kho nkawd ntsuj nkawd plig, mus daws cov vij cov sub los mus puam tsuas nkawd, rau tus poj niam los rau tus txiv neej, es kom nws tus ntsuj tus plig rov qab zoo los puab nws lub cev, ua rau nws thiaj txawj xav, ua rau nws thiaj txawj pom, es nws thiaj txawj thim mus yuav qhov kev zoo pab nws lub neej. Qhov no yog ib qho tseem ceeb uas cov koom haum uas peb cov kev mus kawm ntaub kawm ntawv lawv tsis qhia peb txog sab ntsuj plig, ces peb thiaj pom neeg sawv daws coob coob sib ntaus na, uas sib tua na, ces peb tsis paub mus cheem thiab mus qhia mus pab. Yog los ntawm sab ntsuj plig, kuv hais no rau peb, ces peb ntsib ib tug poj niam nws muaj cov teeb meem li no, txhawb nws mus ntsib ib tug niam neeb txiv neeb, niam saub txiv saub, txiv yaig niam yaig mus saib xyuas nws lub neej, es qhia tswv yim rau nws, es kom nws kho nws tus kheej tiag tiag, nws thiaj tsis ntsib cov txiv neej, nws thiaj tsis ntsib tus hlub ntawd muab nws tsim tsim ntaus ntaus, es nws thiaj yuav pab tau nws tus kheej, hlub nws tus kheej, rov qab los hlub nws cov me nyuam, cawm nws cov me nyuam, muaj peev xwm mus nrhiav tau ib tug hlub tshiab es hlub nws raws li nws txoj kev ntshaw tiam no. Ua tsaug.